Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, selamat bergabung kembali di channel Pensiunan Tetap Jalan-Jalan. Di tengah sejuknya pegunungan di Bogor, tersembunyi sebuah keindahan alam yang merupakan perpaduan antara air terjun megah dengan sensasi petualangan menuju ke lokasinya. Inilah Curug Ciherang. Hari ini saya akan mengajak teman-teman semua untuk eksplor lebih lanjut tentang curug tersebut. Yuk kita nikmati bersama keindahan air terjun Ciherang berikut pesona alamnya.